Ro do gokhon dohot joujoumuna. Ro do hamu tu bagasnami manopot hami na gabe hulahulamuna, na gabe bona tulangmuna. Hata ni na matua na mandok, gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Di bagasan tingki on tongtong ro do hami. Jala diboan hami do dongan tubunami dohot borunami dohot berenami, suang songon i dohot beberenami saluhutna na paganjang uduran ni sebagai bona tulang hami Purba Pakpak, Purba di apala tingki on. Jadi sidohononnami, di las ni roham, las do rohanami disi. Sai anggiat ma tutu marbinege Tuhanta Debata di saluhutna di angka ni hata hulahula, di saluhutna di angka na mangkaholongi, na manangiangkon ito dison. Lam sehat ma ito, ganjang ma umur ni ito. Tarlumobi nga lengkap be, kiri kanan ma nuaeng tongka ni ito dison. Alana nga dua halak on, berengkon. Au do tetap dijou hamu, au do tetap digokhon hamu. Harapannami, tangiangnami, lam tu sehatna ma ito tu joloan ni ari. Songon hata ni na matua na mandok, andor ni ia salagundi ma nini, ibaen manogunogu horbo. Andor ni salagundi, ibaen ho ma manogunogu lombu. Horas ma itongku, saur matua sahat na manogunogu pahompu, suang songon i dohot na marnini das tu na marnono. Emma tutu. I ma jo sahat ni hatangku tu itongku, las ma roham. Ya, di kalian bere kami, iantusi hamu do bahasa Batak? Iantusi, ya. Jadi yang pertama, panggil tulang lah ya, nggak usah panggil ompung, ya, biar jangan terlalu apa, kita fresh, ya. Ada pepatah mengatakan, Laut Cina, Laut Selatan, kalau sudah cinta harus dipertahankan. Ini zaman-zaman canggih. Ya. Dari awal menjalin persahabatan, setelah persahabatan, madabu holong, terjadi kasih, dan terjadi jatuh cinta. Sekian lama seiring berjalannya waktu, setelah jatuh cinta, mardomu pangkataion, sahat ma tu na tua-tua, sampai kepada orang tua, terjadilah pesta sukacita pada saat ini. Disaksikan oleh beribu-ribu orang. Ya, kalau tulang tengok tadi, ya, ada hampir 1.000 disaksikan oleh mata. Ya. Jadi artinya di situ bahwasanya sama seperti yang tulang katakan, ya, kalau sudah cinta harus dipertahankan. Dison ro do hami sian tulangmu, i ma na mamboan ulos na ganjang, ulos siganjang rambu. Hitenami do on sebagai tanda kasih kami kepada kalian. Ya. Perantaraan kami minta doa bagaimana supaya keluarga kalian akan kekal sampai selama-lamanya. Inilah harapan kami. Ya. Inilah doa kami untuk kalian. Biar bagaimanapun, semua yang ada di sini, yang sudah didatangi oleh mama, yang sudah didatangi oleh mertua dari, ya, boru kami, ini semua adalah sudah keluarga. Dan ini semua sudah disaksikan oleh keluarga. Jadi, las ma rohamuna, bersukacitalah, ya, pada saat ini dan juga ke depannya. Ya, tulang mengatakan selamat menempuh hidup baru dan selamat membentuk rumah tangga yang baru. Ya, jadi songon hata ni umpasa dohononnami, ya. Aek ni Liang Nangka, dear baen paridian, Manang tu dia pe hamu manlangka, sai uji ma dapot parsaulian. Ya, jadi halambir ni Sindamak iboan hu Kalimantan, sai tubu ma i hamu anak dohot boru na ra gabe panungkunan. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat ma hu bontean, toho di rondang ni bulan. Dung nga sahat be hamu manjalo pasu-pasu parsaripeon di bagasan tingki on, marlas ni roha hita saluhutna, na mardongan tubu, na marhula, na marboru, sai sahat ma hu parhorasan, sahat ma hu panggabean, tumpahan ni Tuhan Debata. Emma tutu. Songon i ma jo sahat ni hatangku, hupasahat ma tu hamu, mauliate. Mauliate ma, Ompung Doli. Jadi laos songon i ma di hula-hulanami Manurung, tulangnami Manurung, hula-hula na martinodohon Manurung, Manurung. Tangkas do rajanami, ala hamu do pasangaphon tulang mangihutnami Hasibuan, raja i ma pasahathon tu hula-hula ni raja i. Jadi mauliate ma, amangboru. Jadi memang denggan do masipatangkasan. Jadi laos songon i ma tulang hami Hasibuan, andorang so sahat tu hami, parjolo ma hupasahat hami tu hamu na tulangnami. Mauliate ma. Ndang suda adat dohot uhum, molo tung pe di sombanami na so sadia. Antong rajanami, las ma roha ni raja i, marsuara ma rajanami. Mauliate ma di hamu raja ni amangborunami. Nga las be rohanami molo tung pe annon laos dison hamu hami sombaonmuna. Ulahon hamu ma annon i. Mauliate ma rajanami, pintar raja i ma. Mauliate ma di hamu parmusiknami. Ya, ya, ya. Hata ni Debata na mandokkon, na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Alani setialah. Antong, on ma hatanami. Laos on ma tangiangnami tu pahompunami. Setia, setialah. Setialah. Mainkan musik. Ya. I do. Tor bagak panortor tamanon hula-hula. Setialah, setialah sampai